KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu i ngei le tuni June kha 30 ni in ah Zogam sung thuthang, Chin State sung thuthang pawlkhat genna nei suk ni la. Tua khit tak ciangin ah Zo Mumung in ah Khampat lamah om Zo Army te le ZRA te kihona vai tawh kisai themkhat Zo Army makaite pa maw a genna ngaihsukna nei ni la. A masa in ah thuthang i gen ding a pen CDF Matupi in ah Matupi myo kilak zawh kum khat cin June kha 29 ni in ah laisuah khiatna nei hi. Amau i laisuahna tawh kisai in ah amau i pulakna ahih leh Matupi myo kido kikapna sungah ong kihel ahi Chin Nginawng CB pan hi ta leh Zakhai galkap Zaw PDF a kuamah peuh tungah lungdamna kong pulak uh hi ci hi. Tua bek tham lo in ah liam le bai thuak lawh a kipan ong nusia galhangte zong kimangngilh lo hi in ah pahtawina ka pia uh hi ci hi. Tua ciangin ah CDF Matupi a kipat zawh pen a tuni tan ciang dong in ah khantoh theih nadingin ah ong panpih Matupi myo sungah hi ta leh gamdang a mun tuamtuam panin ah sum le pai thagui thatang tawh ong huhte tungah lungdam mahmahna kong pulak uh hi. Myo kilak khit tak ciangin ah hih Matupi myo sung khantoh kik theih nading, om kik theih nadingin ah mai siansuahna hi ta leh galkapte ong pai kik zawh loh nading, dal nading hi ta leh a mapang a kuamah peuh tungah kilungdam mahmah hi ci hi. Tulaitakin ah MRO CDF Matupi in ah gam sung daih nading, kidal nading, mipite tung hi ta leh myo tuamtuamte ah mimal mahmah zong nasa takin ah pan a lak laitak uh ahi hi. Kum khat cin Matupi myo kido kikapna sungah gualzawhna ciaptehna in ah a mailamah zong kipawlpih tuamtuamte tawh zong na kisem toto lai ding hi ci hi. Chin Pyine Sawttan lam maw, hih Chin Pyine tawngpai lamah galkapte in ah nasa takin ah mun a koihna uh hih Matupi myo pen CB kipawlkhawmte in ah June kha 29 ni panin ah nasa takin ah a kapna panin ah a la zo uh ahi hi. Hih Matupi myo ahih leh pen CB kipawlkhawmte in ah June kha ni 9 ni panin ah a kap uh hi in ah kha khat sung, kha khat zong pha lo in ah a la zo uh ong suak maw. Hih kido kikapna sung a diakdiak in ah a huhpi pen ahih leh Zakhai galkapte ahi hi. Tua ciangin ah a huh beh zote ahih leh pen Zaw Army maw, Zaw Defense Force, YDF te pen kihel hi ci hi. A dang a CB sung panin ah kua teng kihel cih pen pulak khiatna nei lo hi. Hih Matupi kido kikap sung ci ni maw, Chin Pyine sungah myo ne kilakna, myo kilak masakna ong suak in ah Tonzang bel kilak masa zaw ahi zenzen hangin ah, Tonzang khawng bel a gen tham lo ci ni maw, myo ne ahi zenzen hangin ah hih Matupi myo khawng pen amau a tu lamah galkapte kigin dan ah amau zong na kiging lo hiam bel thei lo, ong lap zo pak lo ding hi cih tawh nuam takin ah om uh hi kha ding hiam. Tatyin a nih bang a omna hi, Tedim cih khawng, a Falam cih khawng pen tatyin khat khawng hi lel in ah, ei zongin hih Matupi myo hi leh pen tatyin nih bang a omna phual khat hi mah leh kha khat sungin ah a la zo ziau uh ahi hi. Ahi zong hih kido kikap sungin ah pen galkapten pen a do cih takin a do bangci leh nang lian lo in ah tai mang uh hi man ah hih panin ah zong a zo baih uh ahi hi. Tai mang uh banah nek le dawn ding zong nei lo uh ahih manin ah amau a site i sate khawng a emna khawng kimu hi ci maw. Tua bek tham lo nung deuh mahmah in ah zong an ngawl mate, an nek ding nei lo in ah gamlakah misi guh zong tampi tak khuasung mite in ah muh beh hi. Tua ciangin ah a banah Tedim gam sunga Mualpi a SAC te i phual pen CC te sung panin ah CNA, CDM, Sizin hi ta leh CB sung panin ah Falam Thautawi CNDF, PDF Zoland te in ah a not mang uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah hih kido kikapna sungah pen CNA te lam panin ah khat in ah nuntakna ong bei lo maw. Tua ciangin ah a Zoland panin ah zong khat in ah hong nusia hi. Ama min ahih leh Mung Cin Mang hi in ah PDF Zoland supporter te lam panin ah hi ta leh mimal in ah zong ama i sihna vai tawh kisai in ah Facebook ah suahsakna nei hi. Tua ciangin ah hih Season te lam panin ah zong mi nih in ah a nuntakna bei lo in ah tu ciangciang a Mualpi panin ah hong nusia mi li hong suak hi. Hih kido kikapna tawh kisai in ah Zalen in ah ama i pulak khiat dan ahih leh pen Kawlpi panin ah Taingen lamah hong kahto SAC te pen nasa takin ah kikap in ah SAC te kiang panin ah van honpi khat zong kingah kha hi. Hih vai tawh kisai in ah Chin Pyine Tedim myone a om Kawlpi le Taingen kikal lampi tungah nasa takin ah kido kikapna om in ah May kha 18 ni panin ah hih SAC te pen Kawlpi panin ah a kahto ahi hi. Hih kahtohna panin ah CB hi ta leh CC lam panin ah nasa takin ah dal uh hi. Galmai ah om te i pulakna tawh kisai in ah hih Kawlpi panin ah kahto Taingen tawh kikal in ah lampi tungah Mualpi a om SAC te pen Kawlpi panin ah mimal zong nasa takin ah behlap in ah mimal pen a 200 300 bang om ahi hi. CB hi ta leh CC te in ah nasa takin ah a dal ahi hi. Tu ciang dong pen galving cih pen om lian nai lo hi ci uh hi. Kawlpi le Taingen kikal lampi tungah hih bangin ah kido kikapna hangin ah Kawlpi panin ah thaupi tawh mat le zet in ah gal huh in ah thaupi tawh kapto hi ci hi. Tu laitak ahih leh pen SAC te ahih leh pen amau mainawt ngam nawn lo in ah nungsoh mang uh hi ci hi. Ahi zongin ah Kawlpi lamah a vekin ah nungsoh khin gai lian lo ahih manin ah khangnote lam panin ah lungmuang takin ah kiom thei nai lo in ah hoih takin ah hong paikhak ding pen a kipansan laitak ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih kido kikapna sungah lang nih tuak in ah a si a liam zong kiom in ah pawlkhatte genna ahih leh pen a video ah i muh mah bangin ah galkapte zong a li le nga bang a si om in ah media dangte in pen a 15 sang a tawm zaw lo pen SAC te si ding hi ci hi. SAC te kiang panin ah MA3 thau 15 sangin ah a tawm zaw lo kingah in ah sniper kipan letpit bong le thautang nam tuamtuamte zong kingah kha hi ci hi. Tu laitak ahih leh bel SAC te pen a Mualpi ah om nawn lo phot suak hi. Ahi zongin ah Kawlpi lamah tai khin mang mate nungsoh kik mang cih om lian nai lo ahih manin ah a luh kik vat ding zong khangnote lam panin ah lau veve uh ahih manin ah a lampi pen kihon theih lian bel om nai lo ahi hi. Tua ciangin ah a banah ZRA le Zo Army kihona vai tawh kisai in ah Zo Army te lam panin ah hih Buangmual khua le Nakzang vai tawh kisai in ah ahi Zo Army supporter Hang Suan Khual a kicipa i thugenna tawh kisai in ah CDF Tonzang in ah laisuahna khat hong neikhia hi. CDF Tonzang i lai atna tawh kisai in ah Nakzang le Buangmual khua pen Hang Suan Khual in ah no i mun le mual tekah Nakzang le Buangmual khuate kiteng thei ta ding hi. ZRA te kiangah palai sem in ah hih bang vaihawmna, hih bangin ah thu nong suahkhiak uh pen Nakzang le Buangmual pen ZRA te tawh kiho in ah hih bangin ah na thugen uh pen ZRA te gamsa na hi uh hiam? Hih Nakzang le Buangmual khua pen ZRA te i gamdan in ah na tuatna pen bang na deihna hiam ci hi. Tua ciangin ah hih Buangmual khua pen Nakzang tawh maw hih Hang Suan Khual in ah ZRA te kiangah a kiom kik theih nadingin ah khuasung mite i hih Buangmual khua le Nakzang mite i sawl lohpi in ah amah kithukhualsak in ah hih bang na na sep pen a zumhuai lel hi. ZRA te kiangah na thau ngah teng na sel nop manin ah Nakzang le Buangmualte pauhlop in ah hih bangin ah na pauna pen a Zo buppi hi ta leh Nakzang le Buangmual khuate nong simmawhna ahi hi. Nang na hih leh pen Nakzang le Buangmual khua piang zong hi lo cin ah, Buangmual le Nakzang ten zong nang pen ong thei kha lo hi. Nakzang le Buangmual khua gam teng pen ZRA te kiang panin ah thau 10 le thau 8 tawh na khek ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua hi in ah ko theih khak loh ahi Buangmual khua le Nakzang khua bangin ah sungmite ciah kik theih ding cih hih bangin ah palai nong sepna pen nang tawh kisai lo hi a ci ahi hi. Zo it Zo vei a kisa na hih leh ZRA te kiangah Buangmual le Nakzang ah a inn halte lam kik dingin ah, tua na lam kik zawh uh tak ciangin ah kiciah kik thei ta hi cih bangin ah, no Zo Army te lam panin ah na sem hi leucin bel pahtawina hong kipia zaw lai ding hi. No Zo Army te in ah pen hih bangin ah Buangmual le Nakzang it taktak na hih uh leh, inn kihal teng pen ZRA te tawh lam kik un. Hih bangin ah na sem hi leucin pen Zote a it vei, a it taktak, a vei taktak hi ding hi uh teh cih bangin ah hih CDF Tonzang Supporter Group ten ah laisuah khiatna nei hi. Hih vai tawh kisai pen Zo Mungmung i genna zong ngaisuk ni la maw. Diakdiak in ah hih Zo Army te pen amau Cikha va kimu hi tuak hi ZRA te tawh. Hih tungtawn in ah Zo Mungmung in ah thau 10 le thau 8 pia hi cih genkhiatna nei hi. Bang hangin ah hih bangin ah ZRA te tawh va kimu a, mate amau pen hih Zo Army te pen Khampat lamah hi in ah, amau pen hih Khamtung lam tawh kisai lo ci leng tawh kikhial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amau i omna mun le mual hi lopi khat pen hih bangin ah na a sepna hang pen hih Zo Mungmung te lam pan pen amau a dingin ah hehhuai mahmah hi maw. A kiho nop vua le pen hih Zo Mungmung te le ZRA te kiho dingin ah tua khit tak ciangin amau thukimna tawh Nakzang Buangmual te ciah kik thei ahi zongin ah, thu le la thukimna nei hi le bel phamawh ken ah hih a Kawl lama om khat tawh pen hih bangin ah amau i mun le mual lopi a thupiang khat vaihawm to cih pen a mun le mual a omte a dingin ah pen hehhuai mahmah thu khat in ah a kei bang tuatsak ing maw. Hih vai tawh kisai in ah Zo Mungmung in ah hih Zo CDF Tonzang a piankhiatna thu tawm khat le hih Zo Army makai pa i thu a gennate tawm khat ngaisuk ni maw. Tuni leitung gambupi Zosuan tate thei dingin thu tang khat, thu tawm khat tangko nuam ing. CDF Tonzang Zo galkap thu, CNA pana a tai Captain Kimpi thu, tua zawh ciangin Zo Army thu tawm khat gen nuam ing. CDF Tonzang Zo galkap i ci pen a khiatna a long form pen Chinland Kakuayi Taphwe Tonzang Zo ahi hi. A masa in CDF Tonzang pen Tonzang myone buppi sunga a tengteng lut thei dia i bawl hi napi in, tua mi CDF Tonzang Taphwe sungah kam tuam ham ci vai, Sim kampau hi ta zong, Thado kampaute ahi ta zongin hing lut nawn loin i sanggam Thado ten CDF Thado nga in Thado kawngsi nga ta. Tua ciangin Sim kampaute zong lut tuan nawn lo hi zian. CDF Tonzang Taphwe pen CDF Tonzang Zo galkap a i puatha cih pen leitung gambupi i Zosuan tate hong thei un. Tua ciangin Captain Kimpi pen, CNA Captain Kimpi pen. Ahi, CNA Captain Kimpi a cih pen Zo Army makai, galkap bu lam hi in ah, a gen dan maw, tua khat hi in ah om ing. A zakhan nadinga, taktak bawa pana, a zakhan toto thei nadinga keimah hanciampih hi. U Suite hi ta zongin, U Ying Cungte hi ta zongin, tua ciangin U Thawngte hi ta zongin, U Thet Nite kunga bangbang cileh tami ko Zo a dingin CNA a million khat suah dingin Captain Kimpi pen, baw khat ei piahpih un, baw nih ei piahpih un, Captain ei piahpih un ka ci ahi. a hih a Zo Mumung i gen dan mate, hih a Captain Kimpi pen hih Zo makai, a Zo galkap a dingin a makaipi khat a suah theih nadingin ah a galkap bu khat in ah mate, 100, a bawk khat bawk nih ahi zongin ah hong piaksak un a ci ahi hi. A pia zong bel pia kha thei mah in cin maw, ahi zongin ah a CCNA te i lungtang bel amau i mimuan mahmah lo buang pen hih bangin ah za neihna a bawk nih bawk thum piak ding pen haksa sa mahmah ding hi maw. Galkapte in ah hih ei taiyinta mualtung mite amau i galkap sungah ulian dingin ah hong deih loh mah bangin ah hih CNA ten zong amau i Khalkha mi lo peuhmah pen amau CNA sungah a bu dingin ah kuamah a muan mahmah phial zongin ah mailam a ding a it uh tak ciangin amau a lehhek theih ding cih bek tawh ngaihsun uh ahih manin ah CNA sungah pen a dang, a minam dangte ci mai ne, tuate pen in ah thu nei ngei lo ding hi zong, mailam ah zong neisak zo lo ding hi maw, CNA te in ah. In, tua mah bangin Captain Cian Hung in Tonzang ah tavuan ciahsak teitei un ka ci-in Tonzang ka ngetpih in Tonzang ah tavuan ang ciah hi. Ahi hangin Tonzang ang tun ciangin Sivat Tonzang Zo galkap makaipipa Zo Mumung pen hing le panin Sivat Tonzang Zo galkap hing simmawh in Sivat Tonzang Zo galkapte zong tavuan ciahna pan haw a nih vei thum vei bang ang delmang. Tua mi hi ta hi in, Captain Kimpi pen a mumanna lo hi zian. Ken tana tatmaha khawn, CNA te tatmaha khawn ngen dingin amah tatmaha khawn, tatmaha musak ding cia a sehna ka vaihawmna pen ka zoh teng kia in amah mawngmawng pen a dia bangmah ka vaihawmpih nawn lo. Tua hi ciang amah le amah ang kisubung toto, ang kisubung toto in zute hing ne, Senam haw a Sivat Tonzang Zo galkap simmawh, tua ciang Phaitua haw a zong Sivat Tonzang Zo galkap simmawh, tua ciangin amah tote Pasian thugente nangawn zong simmawh, tua ciangin Tonzang myone Zavom Cin haw nangawn zong ama son khah nuam hin. Tua a sen ciang tun ciang mipi in Tonzang myone mipi in a deih loh a mudah hi. Hin amah le amah ang kisubung in a tawp khana CNA pana a tai ahi hi. Tua min a telsiam mahmah ding. Hin Captain Kimpi thu pen ka ciang gen va. Hin tua ciang Captain Kimpi le Sivat Tonzang Zo galkap lungua kisai lo. Bang dia i cih leh Sivat Tonzang Zo galkap pen a cil a pana gualzawhna kingah. Hin tammi Sivat Tonzang Zo galkap min mawngmawng pen bangmah ci leitung bei dong kikhel lo ding. Tua mi leitung gam upi a mipi ten na na tel ding uh. Tua hi ciangin Zo Army pen a min hoih lo hi. Ahi hangin bangbang ci leh cia, ko Sivat Tonzang Zo galkap ten minam khat ah thautawi nam nih a op sangin cia, Khampat a kumsuk in, Khampat a bangbang ci leh pum khat ah lengvai cia va kisuai nuai ta, thu va kigen suh ta in, hin vawh tu nga khat ka vawh uh. Tua cia ken bang ci gen ka hi ci leh, minam khat ah thautawi nam nih op leh a kikap teitei hi, hi kei a tui cong ka cian, ka zian, ka ya, tua ciang sian, tua ciangin sahlam ah hi leh i changgam tha dote, tua ciangin Meitei galkapte, minam khat ah thautawi nam nih nam thum na leh kikap teitei tua hi. Tua Zo Mumung i thugenna pen a man mahmah maw. Minam khat pau le ham kibang khat sungah thautawi nih le thum om pen kikap teitei hi cih pen a ngaihsutsut kul lo in ah, ei mitmuh ah zong Zogam sungah hi ciat leng a ngaihsun thei tek ding hi hang maw. ZRA le hi ta leh PDF Zoland, hi CDF Tonzang maw, a diakdiak hi teng thum pen mailam ah a bang piangto thei lai ding hiam cih zong kigen khol thei lo ahih manin ah mipite pen a lung bangci dia i pilvang mahmah ding zong a thupi mahmah ding hi. Tua mi mailam hun mamuna tawh bang maw ci leh, Sivat Tonzang Zo galkap pen a kiphut masa hi ciang Sivat Tonzang Zo galkap ah hong lut un len tahzian khat nang pe va hong kici. Tua mi pen ka kiho ciang uh a bangbang ci leh, ka galkapte, ka makaite uh kim nai lo hi zia in, ka makaite hong tun ciangin hong kiho vang thu nang le sa va hong ci. Tua mi hi napi, ahi hang a tua a galkap makai a kim lo teng pen, Zo Army makai a kim lo gel pen, Cikha ZRA te tawh kimu in, Zo galkapte tawh kilem nading ci a thu a gen pongmawn ahi kingkeng lo. Tua mi pen Cikha ZRA te tawh kimuna uh pen ko Zo galkapte hing notkhia va ung hi ding. Tua ciangah thau lawng 18 a ngah uh. ZRA ten thau lawng 18 a pia un. Zo galkapte a langpan nading hi teltel ding cia ken ka mukhiat. Bang dia ci leh tua mi thau lawng 18 sungah CDF Tonzang Zo galkap mualkawi a a si i Zo galkapte i thau nam nih nam thum pa, nih le thum kihal. Tua hi ta zian ei ei that ZRA te tawh kimu Zo Army te tawh leitung bei dong kigawm thei lo ding ci pen kigawm nuamna lei i musa hi lo. Bang dia ci leh ei ei that ei langpan ZRA te tawh a kipawl thau zaw kipawlna pen bang tan zo hi ta zong a kipawl thei om lo hi cin leitung gambup pia Zo suantate tungah nang zasa ung hi, nang zasa ung ei. Tua ciangin CDF Tonzang Zo galkap min pen Captain Kimpi i CNA pana a tai Captain Kimpi i thugen tawh CDF Tonzang Zo galkap pen a min kikhel ngai lo ding hi cin, taya tawh leitung gambuppi Zo suantate thei dingin hing tangko nuam ing ei, ka lungdam ei. Tua dan teng hi cinah hih vai tawh kisai inah i et tak cianginah hih Zo Army a kici maw Khampat lama omte pen ZRA tawh kithukimna khat nei inah ZRA te lam paninah thau lawng 18 pia hi ci hi. Amau i kimuhkhopna pen mailamah khut kilel inah nasep khop ding cih pen amau i lungtup khat inah a neih hi inah ZRA te i masuan ahih leh Tonzang pen kap teitei ding cih hi mawk ahih maninah hih Zo Army te zong mailam hong kihel kha thei ding hiam? A gamvanna ah hong kipawlkhawm le pen a Zo mumung a dingin a zong baih lo kha thei ding maw? Tuni thuthang i gen ding tua zah teng hi in cin mai-ah thuthang om bangbang update na bawl to zel ni inla thuthang i gen simin ah hong etsak a tha hong pia mimal kim tungah lungdam mahmah ei leh.